kumasiko nezithethe ukuze ubomi bakho buhambe kakuhle. Amasiko wona yinto ekunyanzelekileyo ukuba uyenze. Izithethe yinto ekunganyanzelekanga. SingamaXhosa sisuka kwelaa cala laseTranskei nelaseCiskei. Sizizizukulwana zoonoqhakantso. Sikholelwa kuQamatha nakwizinyanya. Siphinde sikholelwe.